Дмитрий Федосеевич Наумов Күн туһугар диэн туоҕай Спектакль. Спектакль автора. Көрдөрө-көрдөрө хайдах эргиллэрбитин бойбут. О, күшү делаем, да вот. Отлично. Здорово. Айырнады. Ага. Кире Көрүөхпүт эрэ бэйэм олох полностью ханна заправкалаан көрө иликпин. Бу бу туолуохтары заправкалаан кэһиппин. Отон биэс тыһыынчаны биэрэн бараммыт ити били полный бак диибит. Очоҕуна хайыыллар, куталлар, онтон төттөрү төннөрөллөр. Хаалбытын төттөрү төннөрөллөр. Батта батта. Батта батта. Здорово. Ага, мы Ары бары. Газ заправка. Бу ол онно киирэн айах. Музыкалар устар Мин санаабар суолтата бар, Бу халлаан үрдүнэн көтүөхтээх, Күн анныгар күлүмнүөхтээх, Киһи булан өрө тутуохтаах. Төһө даҕаны умса түстэр, Аргыстарга хайтардар, Хайатар даҕаны кини инники сылдьахтаах. Күн этэр кырдьыга, ол эрэр сирдьитэ, эн этэр этигэр, сүүрээҕин күүһүгэр, бар буоллун өрүтүн олоҕун суолугар, муунахсыйар түгэҥҥэр. Привет! Хайа да. Хана олохта. Улла үчүгэмсийэ турук. Хайа да просто уллан айаннар китте. Да, oğlum. Сигин ылайдын, баны или Доктор биле хама бере. Ашыгы көптүк ии. Аты хиндеге барты биирдии буолан. А, уонна хампаҕа. Хампаа мекке бар. Оп биилер лаа фокта. Үлээ фокта. Ахмаҕа Ja, hier Ja, Чоҕолор айаммыт үчүгэйдик табылыннын, санаабыт курдук тайаҕар буоллун, эҕэрдэ курдук айаҕар буоллун. Санаабыппыт барыта хатаннын. Чэ, илиигитин биэрин уолаттар бу Во! Айка да! Айка да! Ойон эмээхсин. Ити дьоннор буоллаҕына Истик. Түөрт уоллара бар. Биирдэ кэлбэтэх. Аны буоллаҕына оҕонньор кэлэр кур оҕуһу Оттугата буоллаҕына уолгулаҕа Туолан. бүтэһик уол кэлбитин кэннэ аан дойду күрүөтүн уолбутун өлөрбүт уонна ити сааларын Ол, онтон куттанар сааһын ааспыта диигин да. Камера уһулар буолла да. Тахаялым. Сразу канал. Ааһабаҕа уонна хампаҕа тэнниэхпит онтон анараатах тиийэн били сэрдии тарҕаспат курдук гына. Аа. Хампаттан икки чааһынан тиийэбит. Оо, наһаа Ото хуол маннык барыта иһин Икки кафелаахха тохтуут дии. Икки кафелаахха. Аһма икки кафе. Ой, мамочка! Ой, не чугаһааман, не чугаһаата кытта хабыллыбат. Батар батар. Баталлар дии. Баталлар да. Телефону не берин. Кыралар индигер сытыт. Телефонну берин гитте. Телефону берин Бара? Э, шон декеби. Ол гынан баран буор хара да бурдук үүнэр хаар маҕанна ити. Тара раз, два. Салгыы айан. Ити ким сылытын сордоотун. Оллохху тэбини. Ара киһи кыыһыран тахсан Мен санабар сол татабар Бұқалан үрдінен көтөқтер Күн анныгар күлім йөқтер Кихи булан өрі тұтуақтар Төһө даған омса түстер Аргыстарға қайтардар Қаятардаған кини Индекей сылжақтар Күн этер күрчүгө, ол эрер сиричите, эн этере тигер, сүйләгин күгер, бар болун өрүтүн, олоғун суолугар, бунак сияр түгенгер. Эй, кеми санныгар бар. Көңүлүн каныта, кырчык күүата. Эй, кеми санныгар бар. Көңүлүн каныта, ол сырды күн ата. Уолаттар омуннан ортону булбакка тураллар Тумаҥҥа муммут дьоннору таммалаан муҥнуллар Оччоҕо биирэнэ олуйбат бэлэнэх орунна тардынан суоллары халлары чаҕылха чаҕылын санатан чаҕылын санатан Ешь, Лешинмай баргын да, если еще прикрывайдар эрэ биһи. А уолан баран айаннаан иһэбит. Гаишник товарыстаахпыт манна. Уже ааспыккыт дии диэбит. Анне диэтэ. Саха транспорт Үлэм. Бүгүн үлэм. Постары ханна бар манна? Онно пост диэн суох. Ити отдела астыбыт. Бу баран иһэрди. Бу киһи ол онно ханна эрэ баран туруоҕа дьэ. Завтрак Завтрак где? Деловой мастар баалар да онно? А? Деловой мас. Э, бу буодьаҕай мастаах да Оны дьиэлэри көрүн о. Бары суох. Бу газ суоҕа даҕаны тутуллубут диэн. Аспаргыл одун даҕаны бара турар Бу дьон хордьоммутум онно түһэрехпит биһи уол анарааҥҥа таханай. Бары бииргэ хаадахпыт элбэхпит. Ол такси метр Онно киирэн дьоппут андох тутта. Ата хаска түһэрем ата. Мен ол кафеға баран Массыналах. Төрөөбүт бөһүөлэкпэр кэллим бу. Төрөөбүт Ким дендери аһым ади? Күндү көрөөччүлэр дорооболорун. Көрө бүтү бу аһыма кафетер келлибит. Билин боларына. Ими бар диyor. Э ол барылыр. Күүстээх сана миэхэ бар, Күнү таптыыр буоламмын, Күүстээх буолуом атастар. Хатас народнай театра Дмитрий Федосеевич биэрбит автобуһунан Үөһээ Бүлүүгэ айаннаан иһэбит. Бүлүүгэ Хампаҕа кэлэн аһаатыбыт. Үчүгэй доо оҕолор. Айан хайдаҕай? Театрга сылдьар хайдаҕай? Поппарбыт болор. Айана ыарахан эбит ыттаха. О, Шофер самозванец. Кэллик. Кэллэр. Стас, тебя еще иди көһүннэр Стас. Все 32 зуба. Дознание. Я прошу, осмотри его еще раз. Хорошо. Принесите разведчика. Э, мы баны светом Вынужден вам сообщить, что ваш боец не жилец на этом свете. Хоть жив останется. В лучшем случае калекой станет. А возвращение в строй говорить не стоит. Хоть жив останется. Если даже не вернется в строй, то вернется домой. Смотри, лейтенант, Смотри, лейтенант, у него левый глаз вытек. Одно яичко придется удалить. Семенные канатики сшить не сможем, поэтому у него никогда не будет детей. Смотри дальше. Манна хатас киһитэ Дьарааһын хаартыската баар. Дьарааһын Бүлүү көттө дии. Аастын. Это улахан таас сиэн Таас дьиэлэр. Ити биһи старая конечка курдук дьиэлэр барытын көтүрэн баран Улин аймахтарым бары таас дьиэлээхтэр. Бу УАЗик туох буолла? Улахан баай маҕаһыыннаах ол. Райком, мол, райком. Ленин, Ленин памятник. Направо. Былыргы. Что с этими гаишниками? Провоцируют, да? Э, бу турар да табун де. Табун. Э, бу бата. Табун киэнэ бу турар. Бу турар. Табун диэн Табун, табун. Отон Ньургун киэнэ табун. Бу бар да. Табун. А? Эскаваторда. Что ли? Ага. Ол буоллаҕына туох сорох дьонно кэпсииллэр. Запасной аэродром анараа буомбаланнааны запасной самолет түһэр полосата буолар кыахтаах. Бу үс хос аспааллах. Аа, не тема, да? Үс хос аспааллах. А, вон, аны камера бөҕөлөөхтөр эбит. Япон түгэнэ Трехсуллойнай. Дьон тугулары манна да дьахайы кэмнээбиттэрэ бу. Запасной аэродром диэн 11 аҥар Хас часы. буолла? Алта аҥар буолла. Э, бес. Бес аҥар. буолла. 11 аҥар часы. Күн. 11 с половиной. Фанатично барбыт буоларын тиийэбит, да? Түргэнник. Бу оҕонньор манна көмүллээтэ. Ол Э, Көстөр да мантан. Ана еще это үрдүк үргенен деді. Бу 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 кыдыга сытар. Оу, мана. Ити ити кыдыга сытар уохтар. Дария, Мария, о, Николай. Тохтаан баран түһэрин. Кэллип бу Майаат диэн өттүнэ. Оройуона микрорайона. Били мана тугун баар буларын быһаарар ол аллара киирдэххинэ. Аллара киирдэххинэ. Хаҥас тиги туорбудар. Дмитрий Федосеевич, мы это сделали, дай пять! Дай пять, пять! О, дыхает да? Да, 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 да. Квартальные дороги. Да, да. Арай. Константин Каралары. Данилович. Звукач. Это, я, я кетехан айылар Дьоҥҥо ханна автобуска ханна тиийдик? Хин чугахан ихер болта. Наха өр болбат. Бирин разынарда кулупка кири хайды. Музейга хартын рахатын багар буппут. Булай куска исите барахын музейгар. Нигеран Билер олу. Бу кулуппут бутура. Балахский культурно-досуговый Били барахап да жүтө бу. Ага. Бир улахан политический деятель. Училище, музей училища. Вывескатын бу тахар бу манна магазинна турар. Вывесканы Вывескатын келен угум. Так, Ана келен ойнарым. Эрден аркайы бол, мана кандай бол. Туркула жагында топ. Ага, ты не Виктор. Я обычно Он бир ана шахты. План проект культурный центр ден оғылыны. Государственный музей исиде барахабыгытта бу культура хам tutulады. Проект документация уже халынды. Мен бу здание тохна тохна Тургушur. Конкурс болбута кэннэ. О, сүтэ хаалыы диэн. Хата театра кэлбэт. Кэлбэт. Кэлбэппит эрааза питтере. Аа, туохтара. Биир олен бу Оннуктара юбилейный хылга бэйэбин манна улан пакыт диэт. Онон тотон Репортажный спектакль болбута. Репортажный спектакльлерин уһуллахтарына такында кэлбэт. Уже көрөн кэ, таргана халый. Бу Кирилл эме жахайда эме разведчик эме, разведка хайыртан разведка жүт эме. Улаханнык баары бу киһи тахын чикасепти. Харагар. Улаханнык бу туга ихигер инчи улаханнык тугул. Ханна кэллигите бир уже чайдан эрэ. Тугу деп. Бәте разведчиктер такты. Биккен разведчиктер бу. Картинкалары оны кыйын жаманаттар. Да, сене эн киэн көттүсү. Чөй бу, киэн бар. Ха, мана, хопуялах манналар. Хопуя манналар. Кини, хим мира рыхоботун мастерын быһытынан инники хидде мына. Никерәде бакын дырбыттара. Кирин, кирин деген манна. Бияха кирин. Саша, бу аңа булатта. О, хата суола. Здорово. Я блигать иди да. Карбалар. Ой, мамочки. Бағар оқтарай диэн устадыр бутум не. Көмөлө хаастилерди. Не получилось, да? Ага. Маша, на да Маша. Пацаны вообще, ребята. Бет, алты, этте, агыс, тогуз, он, 11, 12, 13, 14, 15, 16 афиша бар. Оны буддук буддук О, не, хотя тугунан сыгара бути яны. Стрелять били тугуна Степлер да. степлерine. А то не один каспет. Вот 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 вот. Двухсторонний скотч. Тохто болбат. Таня, двухсторонний скотч. Онда кенните хаян қалырбыз. Вот, конечно, тохто болбат. Бу ламинированный. Ламинированный ди. О, ото манна. Ханнар столга тәгәтир. Остолга көстүбәт. Ото ол фай файра кайдагы. Ото манна Онна көрөктөрө хуага манна турду. Баягы киректер ого манна киректер дилер. Бу саңарар картыскалар ага бу саңарар киргеләкпит. Бу манна картыскалар балар, ол картыскалар билим меморийынан саңаралар. Көрө бу. Хама истерehine бу ба. Бу. Бу бейни киме устулта güzel. O kimelerin vallahi bu manna kimeye bağlar dedi. Бу боллагына төрдөн 5 жылдан төрдөн 5 жылдылы жылки. Мана всю Европу прошел. Ол ол эрге киме онны. Мария Соболевна билен Манна кимеге оған Кинеге бу. Хасылар Бу боллагына агуон алтыллар кайын. Эй, бу Видеода бар да? Видео бар, той Bu kulüp beyeti ama. Bu kimelerin. Былыргы Тама хеджалары бу дьоннорго хакастан Ол ол били били рахны били усталыктагы бары А онны манна. Оны бу баны били тут. Бу булларны биес гим бинителәхтер, онто QR код болларны сылай тугунан спектакль спектакль, ну, часами. Ол QR код болларны билмәнең Ну, допустим, YouTube канал ссылки только по этой книге. И потом Onun bolаны книга окудуна Ол били кигалактан Onu kötürere bir bakalım, onu hırda kine gider. Oturma. Бу Валентина Зотович диэн. Валентина Зотович Уонна бу оҕобут баар, бу Алексей Владимирович. Мин былырын уон кинигэ тоҕотторуохха диэн Һуонну ҥэ хатаалларын да ким да хатаабат бу хатаста кинигэлэрин бу ити Бар бит. Аха, бар быттар. Бар. Бу кэлэммит черный ящикпытын оҥоро сылдьабыт. Сүрдээх үчүгэйдик көрүстүлэр. Оттон барыта бэйэтэ бэйэтигэр сөптөөх улах ремоннаах, сэргэх, туох хайдах эрэ сахалыы тыыннаах дьиэҕэ кэллибит. Аны дьэ бу хара дьааһыкпытын оонньуур туохпутун бу уолаттар ыйыы сылдьаллар. Ото бу үһэ били буолата. Бэди мына алама дьабы. Да. Ханда ханда дьэмдэ. Оны бииремедер уолу көмөлөһүннэр. Хоть билин кыргыттар кэлиэхтэрэ. Хайа диэки уйаталлар. Ону кыргыттарга анараа кыргыттар Саллааты көрсүү. Саллааты көрсүү. Саллааты көрсүү. Саллааты көрсүү. Аха. Биэттэн бу. Быһаппын олох. Дьэ-дьэ. Тиктен бүттүн да. Хүрэҕим анныгар. Иннеле хаппар дые. Ой, да, приз. Что он? Я его под Харьковом. Встретил бы его под, под Сталинградом. 43-м, не знаю. Эн куру. Эн манна кэтиҥ Аха. Көрсүү Аха. Только технические неполадки вам была. Хайда? Пистолет упал. А, ты пистолети оҕочоҕуна ытаайаххын просто хадер үрдүгэр туран тоқтар. Пистолет суох буолаҕына да? А то типа автомат манны хадер. Аха, просто это буду тутан тудар, утар кудук гынаайаххын оннук тыаһа суох түһэр. Ол иһин. А то бу одиночный дах. Бар да, аны тыгы да. О, Ону тыһаттахха музыката соһуллан хаалар. Ол иһин били шыбай-шыбай короче барыта олонук барар. Күскэ үсөдүк били эйиэхэ хаамай туох требует Ага, ты должен быть уверенным уонна улаатымсык буолаҕын. Кыйдым диэн ыйдаҕына. Салам. Оччоҕуна ким олоппостор киирээбитэ. Бу Зоя олоппос ити манна аҕалан Чэ, сразу хааланна. Онтон мин бу олордум дии, онтон араас ыйытаҕын Тойон, Николай, Уйбааммын көрсүбүтүм да. Уйбааны кытта Харьков куоракка бииргэ сэриилэспит. Кини төгүрүктээһиҥҥэ хаалбыт. Туох да биллэрэ кэлбэтэҕэ да. Үс саастаах уол оҕону сиэтэн аҕалбыт. Онтон мин киһибин көрсүбүтүм дуо? Бииргэ үөрэнэ сылдьыбыт диэн суруйбут ээ. Михастин, бииргэ үөрэммит сирбититтэн арахсыбыппыт. Кинини хайыһар бригада этэ. Мас ынаҕын илиитигэр Ытаама, ытаама көмүнэ. Мин госпитальга үс ый быһа өйө-төйө суох сыппытым. Күүс, аны, эй, Советскай Союһу кыайар күүс ханнык да суох. Оннук, онтон Айда киирэр. Чэ, доҕоттор, киириэхэйин. Киирдэ, киирдэ, Айналыы хааллылар. Айна! Советский Союз кыайар күүс ханнык да суох. Аа, оччоҕуна отону хайыахха. Ким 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 dedi? Ne toksun? Ото кимнэр? Мантан антах, Уйба. Мантан антах тиийдэхпинэ биһигиннэргэ көрдөрүөхпүт. Эн, Настааны ойоҕула. Оҕо бөҕөтө төрөтүөхпүт. Дьиэ-уот бөҕөтө туттуохпут. Култуура киинэ диэн сахалыы диэтэххэ кулууп. Ол кулуупка народный театр диэн бар. Ол народный театр бүгүн бу биһиги куруутун бииргэ үлэлии сүүрбэттэн тахса сыл бииргэ үлэлээммит Дмитрий Федосеевич Наумов айымньыларыгар уон айымньыны туруордубут. Сэттэ улахан пьесаны туруордубут, үс сценкалары туруордубут. Уоннаттан ол бииргэ үлэлэһэммит саамай улахан түмүк, улахан тэрээһиннэрэ бу 2018 сыллаахха Амма нэһилиэгэр Битва режиссеров диэн ол аата режиссердар көн көрсүһүүлэрэ диэн буолбута. Уонна быйыл 2021 сыллаахха Хатас нэһилиэгэр эмиэ ол тэрээһини Дмитрий Федосеевич дьиэ кэргэнэ, кини бэйэтэ ону таһынан оттон республикатааҕы норуот айымньытын дьиэтэ культура министерствота кыттыһаннар ыыттылар. Ол туруорбутун көрдөрөр бу араас улуустартан кэлбит афишалар тураллар бу сөп. Манна баар Орто Халыма, манна баар Хатас, манна баар Амма. Манна баар Туус ити куораттааҕы улахан эмиэ профессиональнай театрдар бааллар. Туохта Мээх Хаҥаластааҕы Аллараа Бэстээх нэһилиэгэр баар народнай театр туруорбута эмиэ баар. Миигин испин түөрт төгүл эпэрээссийэ оҥордулар. Оскуола хостообуттар дииллэр. Оһоҕоспун хос хос-хос тикпиттэрэ. Өссө манна тугу оҥорбуттара биллибэт. Өрүү түүрбүт курдук этэ. Онтон хараҕым суоҕун арыый илиим хамсаабытын кэннэ тутан халан көрбүтүм. Үөрэйдээ хамсыы. Эн. Хайа, ыйыталлар. Хайдаххытый? Огдооччуот ферматыгар үлэлии сылдьар да? Үлэлиир. Мин күн аайы сайылыкка барабын. Хаамыытын син кыайыам этэ да, бу уҥа атаҕым сорбун сордоон бүтэрдим. Иллэрээ күнтэн быһа баан тэстэн оскуола таҕыста. Дуся ол оскуолага ылан баран соһуйуу бөҕө. Ытыы. Тустууга таҕыста. Бу сарсыарда сиэстэрэ кыыс ылҕаата. Гитлер тимирин уһаарааччыта куруук өйдөөх да киһи буолар эбит. Бу кини хайдах пехотнай миинэтин бу курдук бытарыйар гына оҥорбута буолуой? Бу тумулга кистиибит. Бу улахан уолум Апанаас саата. Хороҕоһун биэрэн туран атыласпыта. Бу, бу Ньукулай хаата. Аттынан кыптый кынаттааҕы аһардыбат хааса аһыт этэ. Бу Ындьаас аата. Ыал буолаат ылбыта. Онтон бу кыракыйбыт Бүөтүр саата. Убайын Ындьааса уонтала саатын Эһиги тигитигэр Дмитрий Федосеевич Наумов, Дмитрий Наумов «Саллаат дьылҕата» диэн пьесатынан «Күн туһугар» диэн спектакль Хатас народнай театрын толору. Оруолларга Ньукулай Эдэрэ, Алексей Осипов, Дарья Эдэрэ, Айна Павлова, Иван Жуков, Евгений Воробьев, Ылдьаана Валентина Исакова, Өлөөнө Зоя Бережнова, аҕа Николай Иванов, ийэ Наталья Нохсорова, Ньукулай Кырдьыбыта, Андрей Малышев, Дарья Кырдьыбыта, Саргылана Григорьева, военврач Василий Пинигин, медсестра Ольга Харлампьева, Саллат Андрей Саввин, эдэр дьахтара Саргылана Петрова, Уйбаан Стас Прокопьев, Саллат Аргентий Налыйдыров, Андрей Савин, Саша Павлов, Немец Саша Павлов, эмээхситтэр Клара Захарова, Света звукооператор Алексей Иванов, Максимовтар, Семен Сивцев, Елена Егорова. Режиссер көмөлөһөччүтэ Наталья Руфова. Декорацияны оҥордулар Зоя Бережнева, Стас Федоров. Бутафорияны оҥордо Андрей Малыш. Үөрэ ыҥырабыт бу айымньы авторын Миитэрэй Наумова. Мэҥэ Хаҥаласка, Хаҥаласка уонна бу Дьокуускай оройуонугар туруорбуттарын дьэ бу көрдөһөн, ааттаһан, массыына булан манна кэллибит. Бу дьоннор оттон бары көрөрбүт курдук манна били оҕолоро суох элбэх киһини элбэх киһилээхтэр бэйэлэрэ оонньуур сирдэригэр этэ. Онтон буоллаҕына дьэ бу кэлбиттэриттэн мин үөрэн турабын. Уонна Ньукулай Нортооһолоото Хака сиригэр, Харбалаахтар ааттара Хака сиригэр Хака театрын репертуарнай спектаклын быһыытынан аҥаардас бу тахса үүммүт Саҥа дьылга үстэ оонньоотулар. Онон буоллаҕына аттана туруо, кэриэстэнэ туруохтара диэн саныыбын. Уонна оттон ити үчүгэй кинигэ оҥордулар, саҥарар, тугу барытын сатыыллар бу театрдар. Онон дьэ мин оттон автор быһыытынан кэлбиккитигэр бу куорат икки хата иһиккэрдигэр үгүсүгэ сылдьыбыт дьоннор бүгүн дьэ бараһат далтаттан тиийэн айанна без каска кэллибит. Онон чэ кэлэн көрбүккүтүгэр барыгытыгар махтал. Олох ис сүрэхпититтэн махтанабыт. Уоннаттан бу кэлэр буолбуппут син оттон биллибитэ балачча буолла. Инньэ гынан бэлэмнэнии ити Дмитрий Федосеевич кэпсээбит улахан күрэҕэр лучший актерский состав диэн анал номинация хаһайына Хатас народнай театра. Уонна ити Николай Алексеевич Ноттоһоп он ким Федор Федот Семенович Тумуһап элбэх аймах, киэҥ аймах мустан бу биһи Алексейбытыгар аамай бастыҥ бу Ньукулай Оруола диэн олох телевизор бириис туттарбыттара. Ону таһынан бу иккис былааҥҥа женская роль, лучшая женская роль второго плана диэн эмиэ биир сүрүн улахан бирииһи Наталья Нохсорова туппута. Бу Николай ийэтин оонньообут. Уонна бу Света музыка бу операторбыт эмиэ онно анал бирииһи ылан турар. Онон оттон биһиги бу уонунан сыллар бииргэ үлэлээбиппит бэлэҕэ буолан бу айаннаан кэлбиппитин туох баар туох бу айаммытын игин барытын тэрийбит, дьаһайбыт, эрдэттэн оҥорбут Миитэрэйгэ Дмитрий Федосеевичка син биир үйэбит тухары махтаныахпыт, бүгүн да махтанабыт. Наҕараада иһин оттон үтүө күнүнэн, үтүө киэһэнэн диэхпин баарабын. Күндү Харбалаам дьону-сэргэтигэр, ытык-мааны кырдьаҕастарбытыгар уонна күндү ыалдьыттарбытыгар бүгүн биһиэхэ онтон үөрүүлээх күн ол курдук урукку кэмҥэ олорон ааспыт дьоннорбутун көрдөрбүттэригэр уонна Аҕа дойду сэриитигэр хорсуннук сэриилэспит биир дойдулаахпыт Ноттоосоп Ньукулай Алексеевич кини олоҕун туһунан олоҕун бу кылгас бириэмэҕэ барытын көрдөрөн үчүгэй баайдык туохтааҕы көрдөрөн аһардыбыттарыгар биһиэхэ харбалаахтар ааттарыттан махтанан биэрэхэй. Онтон бу айымньыны, айымньыны диэххэ да, бу спектаклы туруорбут онтон биһи эмиэ биир дойдулаахпыт, биһи нэһилиэкпитигэр урукку кэмҥэ үлэлии хамныы сылдьыбыт Наумов Дмитрий Федосеевич Кэ эмиэ махталбытын тиэрдэбит. Кини бу айымньыны туруоран бу айымньы буолуо. Бу хантан эрэ бу айыллыбыт даҕаны хантан эрэ кэлбит туох буолбата бу чахчы бу биһи дьоннорбут, биһи хорсун Ньукулайбыт туһунан олоххо баары көрдөрдүгүт. Кини ону суруйбута. Ол туга диэн кини Ньукулайы кытта бэйэтэ бииргэ сылдьан доҕордоһон сэриилэспит сирдэригэр тиийэ бараннар ити көмөлөспүт Виноградов да буоллун, Жуков да буоллун, ити көмөлөспүттэр баран көрсөннөр туох баарын барытын онно иннитигэр барыта баары барытын уруйбут. Ону баран кэлэҥҥит биһи манна дьоммутугар биһи долгуйа, дуоһуйа иһиттибит, көрдүбүт. Уонна онтон былырыын буоллаҕына бу испиктээкил сүрэхтэммитэ. Саха народнай театра туруорбута. Онно Үөһээ Бүлүүр кэмнэригэр оруобуна не сүрэхтэммитигэр онно бараммыт эмиэ Үөһээ Бүлүүлэр даҕаны, куораттар даҕаны тобус толору зал киһи баран көрбүппүт. Эмиэ оттон дуоһуйа, үөрэ, хайа эрэ моменнарга онтон эмиэ ити долгутуулаах бириэмэлэр уйадыйа махтаныахпын баарбытым, долгуйаммын барытын умнан эбистим, өссө хаҥырыахтаах этим. Онтон эһиэхэ онтон үлээтигэр хамнаскытыгар элбэх итиилэри баҕарабыт. Инньэ диэн тураммыт онтон бу манна эмиэ кыракый бэлэхтээхпит. Бу курдук Харбалаахтар бэйэбит эмиэ оҥорон таһаарбыт кинигэлэрдээхпит. Бу манна буоллаҕына ити бу бу оруолларга оонньообут дьоннорбут барыта манна иһиллэ уһурулла сылдьаллар. Харбалаах сэрии кэмин оҕолоро диэннэр бааллар. Уонна Харбалаахтар уоттаах сэрии сыллара диэн бу эмиэ ортоку бу Ньукулай сылдьар, Бүтээл Бөҕөлөөх. Бу Ногоотон бу биһи дьоннорбутун бэлэхтиирбин көҥүллээн. Ону таһынан баарын кылгастык эмиэ манна көсүү бириэмэтигэр кыратык кэпсээн ахтан ааспытым. Биһи төһө да көрөн бэйэтин профессиональнай тугунан көрдөрбүтүн уурунан көрдөрбүтүн биһи эмиэ хөпсөһөр буллахпыт барытыгар дии. Оттон туох баарын дьиҥэ дьиҥэ баарын көрдөрдүлэр уонна оттон бу Харбалаан нэһилиэгин ааттан аны дьэрэкээн кырагый махтал уруктаахпын. Ис хоһоонун оттон ааҕан иһитиннэриэм. Убаастабыллаах Хатастааҕы народнай театр коллектива Евдокия Ефимовна Людмила Михайловна. Людмила Михайловна диэн клуб директора да, клуб директора диэбиттэрэ. Харбалаах нэһилиэгин бары олохтоохторуттан, ааттарыттан биһиги биир дойдулаахпыт, Аҕа дойду уоттаах сэриитин кыттыылааҕа Николай Ноктоосов дьылҕатыгар сэрии ыал содулун, буолбут чахчыларга олоҕуран туруорбут испиктээкили кэлэн көрдөрбүккүтүн иһин ис сүрэхпититтэн махтанабыт. Бу испиктээкилгэ көстөн көстөр биһиги улуу биир дойдулаахтарбыт өлбөөдүйбэт ааттарын өрө тута сылдьаргытыгар, үйэтитэргэ үлэлэһэргитигэр уонна эдэр көлүөнэ сырдаппыккытыгар өссө төгүл махтал тылларбытын этэбит. Өрүү дьон-сэргэ биһирэбилигэр сылдьыҥ, үлэҕитигэр-хамнаскытыгар үрдүк ситиһиилэри Харбалаах нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии дьаһалтата, депутаттара уонна олохтоохторо. Ойуурар. Тылы биэрэбит былаана Барахов, Сидор Барахов музейын, Государственный музей директоригэр Светлана Даниловна. Хатастар кэлэллэрин күүппүппүт. Кэлэллэр диэн оттон манна долгуй бөҕө тоҕо диэтэххэ бу ыраах баҕайы кытыы дэриэбинэттэн киһи барыта баран Якутскайга государственный театр туруорбут спектаклын көрөр кыаҕа суох. Мин бэйэм баран көрөн кэлбитим. Бу хаста да турбутун быйыл үстэ турда уонна ааспыт сылга эмиэ премьерата буолбут ол тухары аншлаг Ити аата бу спектакль норуот ылынна, бу спектакль үйэлээх буолар суола арылынна диэн өйдүөххэ наада. Онон отон маннык спектакль таххыбытыгар бастакынан улахан өҥөлөөх биһиги Дмитрий Федосеевич буолар. Киниэхэ махтал үрдээх үйэтиттэ биһи дьоммут аатын мин ити манна Даайа оруолу оруолун оруола барды Даайа обраһа ити киэргэтиллибит конечно бу уус-уран айымньы Уус-уран айымньы киэргэтиллибит кини дьиҥнээҕиттэн атын буоллаҕа. Ол гынан баран бу суруллубутунан элбэх саллаат дьылҕата бу сахара норуотугар буолбакка элбэх норуокка маннык олохторо ыһылыннаҕа кинилэр дьылҕаларын көрдөрбүт образтар бу. Мин Дмитрий Федосеевичка бэйэм ааппыттан бу биһиги оҕолорум биһиги дьиэ кэргэнтэн бу киэһэ сылаа таһаарарга киэһэ сылаа таһаарарга доруобуйаны Тускетовый отон үлэҥ айымньылаах буоллун өссө бөрүөҥ сыппаабатын Өссө даҕаны үчүгэй идеялар киирэ турдуннар, элбэх саҥа кинигэлэри баҕарабыт уонна бу айар коллективка эһиэхэ эмиэ аартыка таһаҕас буоллун, элбэхтэ гастроллаан, бу спектакльгытын бу үрдэ улахан үлэ бачча элбэх киһини хомуйа тутан хамнатыы, онон үлэҕитигэр ситиһиилэри ааккыт-суолгут эмиэ ыраах иһилиннин. Барыгытыгар махтал, доруобай буолуҥ. Уонна тылы биэрэбин билигин биһиги бу эмиэ бу спектакль геройдарын оҕолоругар, бу эдьиийдэригэр. Мин ийэбин кытта бииргэ төрөөбүт таайым Николай Алексеевич уонна бу кини оҕото Варвара Алексеевна. Варвара Николаевна, Варвара Николаевна кэлэн турабыт. Оттон биһиги бу таайбытын үйэтитэн баччараах дойдуга кэлэн, маннык үчүгэй спектакль көрдөрбүппүтүгэр биһи былырыын баран маҕанан да баран көрбүппүт эрээри, народный театр диэн эмиэ атын, онон үрдээх үчүгэй туруоруулаах тугу спектаклы көрөммүт астынныбыт аҕай. Наһаа маннык кылгас гынан баран барытын ис хоһоонун биэрбиттэриттэн үрдээҕин долгуйдубут уонна астынныбыт. Уонна оттон биһиги холобура улаханнык махтанабыт бу оҕото ааҕан иһитиннэриэ мин буоллаҕына улахан махталбын тиэрдэбин бу спектаклы туруорбут уонна куруук фронтовиктар тустарынан уонна барыта сэрии кыттыылаахтарын туһунан кинигэлэрдээх уонна кинилэри үйэтитиигэ куруук үлэтин барытын барытын оҥорор, олор тустарыгар үлэлиир Дмитрий Алексеевич уонна бастакыттан да биһиги наммыт биһи наммыт күтүөтэ ол биһиэхэ буоллаҕына туох музей тэрийиитигэр уонна бу фронтовиктары уонна вообще бу Убайым ээ, тугум таайым тыыннаах эрдэҕинэ арааһынай иһиринэн сэриилэспит сирдэринэн элбэх фронтовиктары илдьэ бара сылдьыбыта. Уонна оттон кини табаарыһа ол туһунан ити алдьархай үрдээх үчүгэй спектаклы көрдөрөн таайбын наһаа маннык үйэтиппитигэр үрдээн долгуйан туран махталбытын тиэрдэбит. Уонна оттон ааҕын оҕото Үтүө киһиннэ күндү хатбылаахтарын олохтоохторо, күндү театр артыыстара, ыалдьыттар. Бу сүрдээх диэн долгуйабын. Уже иккис сылыгар барда бу Дмитрий Федосеевич хараҕын тутпута. Постановкаһыр хаамайги спектакль көрдөмай хараҕын туту кэлэр. Наһаа долгуйдум бүгүн эмиэ. Наһаа чуйдук оонньоотугут. Уонна бу аҕам туга балтыта балтытын дьиэ кэргэнин аатыттан туохтарга эйиэхэ анаан бу махтал суруктарын ааҕан иһитиннэрэн этиим көрбөтүгүн Убаастабыллаах Дмитрий Федосеевич, эн айар талаанынан дьоһун олохтоох, дьон-сэргэ убаастабылын ылар чулуу киһи буоларгынан өрүүтүн киэн туттабыт. Таайбыт Ноттосов Николай Алексеевич сырдык аатын үйэтитиигэ дьоһун кылааккын үрдүктүк сыаналыыбыт, ис дууһабытыттан махтанабыт. Инникитин айар үлэҕэр саҥа саахтар арыллан истиннэр, уус-уран тылыҥ-өһүҥ дьоҥҥун-сэргэҕин умсугута турдун диэн алгыыбыт. Дьулуурдаах үлэҕинэн, муударай толкуйгунан, күүстээх санааҕынан, сиэрдээх үтүө майгыгынан мэлдьи үүнэр көлүөнэҕэ холобур буоларгар баҕарабыт. Санаабытын сатанан, толкуйдаабытын туолан истин. Ноттосов Николай Алексеевич аймахтара. Дьабахтаах буонаттан бу Күндү доктор, саллаат туһунан Түмэн ити Москваҕа илдьэ сылдьыбыппар Виноградовы көрсөн баран көрсөрүгэр Ньукулай Сэттэ чааска кэлбитэ ол киһи биһи полковник эҥин киһини генеральнай штаб академиятын бүтэрбит киһини көрсөөрүбүт ханньаах эҥин атыыласпыппыт Россия гостиницаҕа уонна долгуйуу боҕо мин Ньукулайтан ыйытабын да ити эн нууччаны кытта хайдах хатаак кэпсэтэн нууччалыы билэн э хаттан билиэхпиний дии э нуучча хайдах кэпсэтэбин Ата кэлин баран барыа Оттон бээрэ, отон сылдьыбыккын иҥин барытын үчүгэйдик быһаарсан кэпсэтэн дуу. Ата мен хаттан билиэхпин тох кумаа курдук кырдьыбытын. Ону дьэ, аны мин долгуйабын. Отон чааспыт чугаһаан истэҕин аайы оҕонньорум долгуйа киирэн барда. Билсээгин уһун да уһун, олоппоско ыйаа да ыйаа, төттөрү-таары хаам да хаам, онтон билсээгин кэтэр эмиэ уһулар, Көлөһүнүн сотун да хотун буола, аны дьэ бу киһи охто туох эрэ буолара буолуо диэн аны аны бүк куттанабын. Дьэ ол кэлбитин кэннэ, билин нууччалыы билбэт киһибит, каһакылыы эттэххэ, кэннинэн эрэ нууччалаабат эбит, туох да ааттаах нууччаһыт эбит. Түүн биир аҥаарга тылы кэпсэттилэр. Уонна биирдии ханньааҕы иһэн кэбиспиттэрэ, Мин олом манаан олорбутум төбөлөрүө ханан да таххыбатам. Төһөлөөх напряжение буолуой, төһөлөөх долгуйуу буолуой? Онон дьэ мин ыһырдааҕын сөҕөн турабын. Онно түүн биир аҥаарга атаарбыппыт киһибитин. Ол кэнниттэн мин Ньукулай оччо элбэх араанньылааҕын хантан билиэхпиний? Сыгынньахтан диэн сыгынньахтаппытын эҕэрдээх иһэ бүтүннүүтэ күп-күөх уп-улахан баастар сылдьаллар этэ. Оттон ити оскуолактар тахалларын мин билэбин. Онон дьэ туох эһи оттон ити ол маннык сымыйаргыахха эҥин сөп буолан баран Ньукулай таһыгар кимнээх сыталларын билэҕит томторго. Вот биир өттүгэр ким ыытарый? Маарыйа. Биир өттүгэр ким ыытарый? Оннук дьоллоох биир да эр киһи суох. Вот хайдахтаах үчүгэй киһи этэй, күннэн лычыгырата. Хайдахтаах үчүгэй киһи этэй. Үлэлээбитин кыайбатаҕа дуу, барытын кыайбыта. Үлэ кыһыл знамята уордьаннаах этэ, эриилэспитэ. Ити Бөтүрүөп кинигэтигэр сурулла сылдьар дии. Ол знамятын таһаарбытын иһин Жуковка Кыһыл знамя уордьаны, оттон рядовой Ноттоохопко эпириэттэр сыбаанньатын диэ. Кэннилэригэр туруохха бара. Манна туруохтара манна. Ола бабушканы Бу мана эйде киллэрэн Боевой бабушка говорит. Раз, два, три. Бу музей была китынчалаах тэриллибитэ. Николай Якутскай музейын тэрийэрбитигэр Барахов музейын итиннэ биир залга холбо оҥорон хаҕылаабыппыт. Уонна нэһилиэк историятын онно турар. Билин таҥараттыбарта библиотека, мен библиотека дыһчаммын тэрийбитиппит. Музей тэрийэр үлэн библиотека библиотека госпиталь. Онтон онтум результаттаах буолла бу музейдардаахпыт сөп. Онтон 2013 сыллаахха те саҥа дьиэ тутуллан Егор Борисов этиитинэн кини манна республика күнүгэр Бараха памятнига Сыркура кэлэһитяран делегация кэлбитэ правительствоттан президент аппарата кэлэһитяннар бу биһиги республикаттан тэрийбит дьоннорбутугар хайаан да музейдаах булахтаахтар онон Ойуунускайга Исида Бараховка музей тутуллара наада диэбититтэн уже туохтааннар тэрийэн киирэн барбыттара Биһиэнэ уон кыһыллаахха тутуллубут дьиэ уон үс сыллаахха от ыйыгар музей буолан киирбитэ үлэҕэ. Онтон билиһирэ ирээн тутуута куһаҕан буолан уже дьоммутунан барбыта. Ойуунускай киэнин буолан икки кыһыл буолаат капремоҥҥа ыытаннар биһиэнин курдук турка тиэрдибэтэхтэрэ. Капремоннан уже таҕар туруорбуттара икки кыһыл курдугунан. Биһини буолан хаппаккалар хайдахтан аах тоҕо уһуйан туруорса атааппыт үннэ хаппаккалар бу алта хыл буолан баан биирдэ хаппыттар. Ол харбыыларыгар бу үйдүтүгүн барыта уже уһулда турар. Хата ким дэдэҥнэмэтэ арбаҕыба диэп курдук. Онон дьиэ сноскаланан улахан тутулар борускуоту көрүҥүтүр. Онон Российскай Федерацияттан эрэ хаччыкылла тутулар туруктанан турар. Хүрбэй сылга барахып төрөөбүтэ 125 сааһа буолар. Онтон бу республика уже буолар. Оннон бу тутулар дуһу аны миэстэ буллаана былыргы кылаабыһа улахан кырдьаҕастаахпыт. Ону ол биһиги уонна барахап тугун Аҕатын дьиэтэ баар бүгүн көрүөххүт. Аҕатын складтара дэриэбинэһэр бааллар икки дьиэ баар. Бииригэр билигин да олороллор. Уонна складтарын ыаллар тутталлар. Икки склад кураанах администрация эмиэ турар кэтэстэххэ дьиэни көрбүккүт буолуо туттар турар дии. Уонна буоллаана ити музей территорията биир турар кэтэстээх склада аҕатын кэнэ. Вот итилэри көһөрөөрү гыналлар, ону көһөттөрүмээри биһиэннэ манна хоруйаммыт моҕол бүбэ дьон баһылыкка улууска кириэттин кытта сылдьабыт. Эмиэ айдаартан эмиэ кинилэри утары барбыт курдукпут. Билэ ыстарыттан баҕарбаппыт. Ыллан хаалыахтара ититтэн барахап төрүннэ тутуллубут дьиэ холобура. Ыскылаата. Вот онон ыллан хаалыахтара диэн куттаныбыт онно харысыахпыт. Ону көһөрөр буоллулар буоллахын. Бу территорияҕа алыстаахтар аҕалар буоллахтара. Наһалахан дьиэни олор биэрэ хаччыта була булгуччу многофункциональнай тутуллар була биэрэллэр эбит. Лена муостата туттулларына сибээстээн Саха сиригэр республикаҕа хаччы суоҕун бюджеттаах тэрилтэлэр бүтүннүү быһыллан олоробут тохтото барбытыгар. Онон итинник балаһыанньаны өйдөөбөккө ол кыра дьиэни туттар хатыбыт. Улахан дьиэ буолан территорията олохпаппат. Бу маны да кэҥэттэн хабаппат дьиэ тахарда. Усаллана баар дьиэ. Оннук дьиэ Вот Исидор Никифорович Бараха бүтэрбитин курдук баай киһи буолар. Ол оҕо турбат ыала буоланнар Исидор Никифорович баатыктаахтар. Ийэтэ ыарахан эрдэҕинэ ыарахаттан мантан где-то чэ көс аҥаара курдук алаастар үчүгэй бэрэтэйэ. Наһаа үчүгэй дьүннаала. Ол алааска биир ыалы кэпсэтэн кэргэнэ онно илдьэ. Онно илдьэн онно оҕолонор. Кини холобура олунньу февраль олата 12-гэр аныгы 12 сылата буолар. Төрөөбүт эбит. Ону төрөөбүтүн дьол үс хоммут төрөөбүт үс хомтоҕуну хотонунан киллэрэннэр хотон үөһээҕэ түннүгүнэн олох үчүгэй сырыдаах аты кэтэһиннэрэн тураннар ол күрэтэллэр өккүттэ күрэтэллэр оннук ол аҕыс сааһырла онно иитиллэр. Онтон ийэтэ эҥин дьэ ол били аҕата биирдэм ас иинидьэр бу. Ону оҕом диэн чугаһыахтаах, оҕом диэн тыллыах булуохтаах. Ону көрөн кэлэр эбит, ийэтэ эрэйдээх туоһулаһар эрэ буоллаа дии, бу көрүҥ оҕоломмут курдуктаан итиччэ хаста да оҕо тоҕуох хаалбыт дьахтарга бар. Онтон дьэ аҕыс сааһар биирдэ кэлэр дьиэтин иситэн киппускарахап атаҕын тыаһын күлэ чаҕаарар, хаҥарар, куолаһын иҥэриммит истэннэр дьиэҕэ дьэһэдьиэххэ Вот. Исидэн Күөс Бараахап дьэ үөрэттэрэр уолун баай киһи Бодойбоннон Алданынан бүтүннүү эргинэр киһи дьэ уолун үөрэттэрэр. Үөрэттэрэр көмүөл буоллаҕына үөһэ Бүлүгэстэн үөрэнэр. Ону буоллаҕа үөһээ Бүлүүгэ бу Потапов диэн бүтэһик кулуба үөһээ Бүлүү бу турарбыт бу кини кинигэҕэ олорон үөрэнэр. Ону кини онно оскуолаҕа үөрэнэр кинигэ олорор сылыгар оказывается Кулаковскай кэргэнин аҕалан онно хаалларбыт. 1905 сыллаахха ол туга 1908 сылдьар Реас Кулаковскай онно төрүүр. Ол төрөөбүт өссө бараха баар оҕо быһыытынан биирдэм көтөхпүтэ буолуо. Инникиһэбит. Аны Бүлүүгэ үөрэнэр сылларыгар Кулаковскай онно учууталлыыр. Туох диэн училище диэн ааттанар оскуолалара. Онно икки сыл үөрэнэр, онно учууталлыыр киниэхэ буолан Новгорода үөрэтэр. Улуу дьоннор Новгорода үөрэтэр, Старовата үөрэтэр, уонна Кулаковскай үөрэтэр. Уонна Марк Жирков биһиллэр дьон туттарчы. Үөрэтэллэр, инньэ гынан бу киһи даже тойон буолбутун кэннэ, Совнарком председателэ буолбутун кэннэ даҕаны бу үөрэппит учуутала Кулаковскай кинилин наһаа үчүгэй маннык аҕалыы уоллуу сыһыаннаахтар Милейший мой Барах Исидор диэн обращайся гынар киниэхэ ол Барахов дугу диэн. Барахов диэн фамилиятын хойутулунар. Ивановтар диэннэр Барах Уйбаан диэн эһэлэрин эһэтин олох быстан дьадаҥ иккэрэ киһи бу. Ол дьонун оҕолорун иитээр куруук балыктаан таххарын иһин бу бадараан көтөрүн курдук диэннэр дьонно Барах диэн ааттаабыттар. Куруук балыктыыр буолар туулуур, этэлэр ол иһин. Онтон Хүрбэк кыһыллаахха Исидор Никифорович аҕатынаан Туох баар бииргэ төрөөбүттэринээн, бу ийэтинээн иҥин бүтүннүү Барахов диэн буолаллар. Ийэтэ эрдэ өлөр Миспочусе. Барахов буолан бииргэ төрөөбүт Настааччы диэн дьахтар баарда. Ол онтон оҕо байтан өлбүтэ. Уола 12 оҕолоох өлөрдөр билимээн Онтон 10 оҕолоохто, 12 оҕолоох Онтон буоллаана Ким диэххэ Дьуона Бараахап диэн манна олорбута. Онтон Тимка Бараахап диэн уола хаста оҕоломмута. Ол Тимка Бараахап орто дойдуттан барбыта дьиэтэ. Ол оҕолоро бааллар манна. Бааллар үһэ оҕолордоох. Уонна ол бииргэ төрөөбүт туга ол Дьуона кыыһа быраатын кыыһа былаата бараха Дьокуускайга оҕото эмиэ баар. Оҕотто уонна бу Барахов диэн фамилиялаахтар бол биһи урубут диэн мин ыйыталлар урубут хана урутин диэн ыйыталлар уонна дьүгүнэн булар иккини уруулар бутахтар бу оҕонньор Иванов диэннэр дьүгүнэх фамилиялара. Манна ийэлэринэн аймахтара элбэхтэр. Олору биһиги бээр аанын да аймахтарбыт манна үлэлииччиннэр. Барахов олин уонна туруулаһан да музейдарга Ону бу Потапаппа олорор бу туох төрдээх кулуба суолун иһин хаалларбыт кимисилаат эмиэ. Кини буоллаҕына дьадаҥы бу Харбалаахха төрөөбүккэ диэн суруйаллар. Онон эрдэ мантан барбыттар була Батака тоҕо диэн өтөх баар. Ол бу кинилэр бу эһитиннин тоҕо буолара Батака тоҕо диэччи. Ону бу кини буоллаҕына дьадаҥыларын наһаа көмүскэһэр эбит. Оскуола бастаан тэриллэригэр 11 хостоох бастакы улахан дьиэ өссө сарайдаах, үөһээ Бүлүүгэ киниэнэ. Ол дьиэҕэ айхаллаах баар этэ. Ол дьиэҕэ Бараахап Павеловичка былаһа олохторугар кэлэһит дьаарын мунньах тэрийбит дьиэтэ. Мунньах тэрийбит дьиэтэ уонна буоллаҕына ол дьиэ кэлин детскай санаторийын барыта буола турбута, көтүрбүттэрэ ыраатта. Бу Потаповым буоллаҕына онон бу баай киһи эрээри ол оскуолаҕа ол биир хостоох дьиэтин бэлэхтиир бэйэтэ хамначчыта олорор дьиэлэригэр олорор оҕо бөҕөтө иккис кэргэнэ буоллаҕына бу Расторгуев диэн туохха Бүлүүгэ аатырбыт атыыһыт Бүлүүскэ Ротшильдтэн атар килер эмиэ меценат эмиэ омоко хамаҕайгылаах киһи дедагын Бүлүүксэ хаһаактар хаһаактартан семьяна кэлбиттэртэн төрүттэрин хаалбыт Бүлүү күннү бааны билигин даҕаны Аны туран бу Потаповын былаана иккис кэргэнэ бүтүн кыры күһүн кэргэнэ. Потапов киниэхэ олорон үөрэммит эбит эмиэ уонна Ростовгойтун кэргэнэ. Бэйэтэ кэрги дьиҥнээх кэргэнэ буол бастакы кэргэнэ кыра уолун оҕолоноору оҕолонон бара чахаана баран Аны оҕолоро бу баай кыһ оҕолоро диэтэххэ Кыыһа Муся Потапова истэргит буолуо. Александр Гавшиктан Ньурбаттан төрүттээх, эмиэ туох төрдөөх үөрэх боо үөрэхтэммит эмиэ Советскай власть төрүттэнэр сылларыгар эмиэ итиннэ баар. Кэлин Совнарком председателя буолбута. Ол ол киһиэхэ кэргэн таххалта Бүлүү осадатын кэмигэр Бүлүү бу Советскай власть ити сууллар аҕыйах оттон временное правительство буолар ааха Бүлүүнү буоллаана үрүҥнэр кэлэннэр Канин уонна Конан Никифор бэтэрээттэр Бүлүү төгүрүктээһиннэрин кэмигэр бу дьон санаата көтөҕөөрү бу оччолорго билсэ сылдьар бу эдэр дьоннор Муся Потапова Александр Гавшев ыал буолбуттара. Вот, Никсин, онно, онно биһи Николай Якутскай ол чуон этэрэтэ чрезвычайный отряд народ Ол онно биһи Николай Якутскай уон төрдө он биэһир ыһыдьар уол, онно этэрээккэ киирэр. Онно Кохошой хэритин билэр онно кини кыраҕан диэн дьэ барбаттар. Сөп, итигирдик. Аны боллаана Чэпчэтиитик буоллун, аны ити Потапов оҕолоро революцияны бары уруйдуу көрсүбүт оҕолор үөрэхтээхтэр. Новосибирскайга үөрэнэ сылдьар оҕолоро, бастакы хирург врач кини оҕото, оҕотучча уонна биир уол буолан улахан юрист буолар, эмиэ ити СК былаһалыктааҕы үлэлэһэр уола. Исиден Киприч көрүҥүм маннык көрүҥ бу. Туох төрдөөх сэмэй кэргэнэ да уһуруйарына, бииргэ үөрэммит доҕотторо да уһуруйалларынан олох сэмэй эбит. Оскуола үөрэнэ ылларын бииргэ үөрэммит дьоннор ахтыбыттара былыргы хаһыаттарга бааллар. Онно туох олох мэниктээбэт дуоспуруннаах баай оҕото биир эмит оҕону кытта алтыһар этэ диэн. Куруук оҕотоҕун ойуччу тутта сылдьар оннук учуумпу баҕа этэ диэн ахталлар. А так ол сидэр бараха манна дойдута таастаана ити улахан баарын күлгээр дьиэтин күлгээрин хайын кур кинигэ ааҕатар буолар эбит. Оҕолор ону ыҥырдахтарына иһирдьэ барсар эбит, ону улахан саастаах дьону кытта балыктыы иһин барсарын наһаа сөбүлүүр эбит. Аны буоллаҕына ким диэххэ бу Исидор Барахов эрдэ баҕайы кинигэ наһаа сөбүлээн ааҕар идэлэммит эбит. Ити ампаарга урут тугунан харандааһынан суруйбут латыҥныы Ялтис диэн бурга баар эбит этэ. Ону ити кэлин били аһаҕас мээнэ турар кэмигэр оҕолор киирэн кэпсэтэн хайаан оҕолор барын биирдэ суотуйтан түһүйтэр онно уйуллан хаалбыт диэн хабаҕалыы көрөн уйуллубут диэн. Аны буоллаҕына Сиден Кипрович тойон да буолан олорон бу дьиҥинэн ылыммыт быһаарыныылара наһаа хабырдар. Оччотооҕу кэмнэн былааһы турбарда хаһан эмиэ испэтиэр тыллар кэмнэргэр кини эбискэ былааһы көмүскээн норуотун көмүскээн олорбут киһи. 1920 сыллаахха билэргэ курдук апрель үппэттэтир биһи республикабыт тэриллибит тугун бырааһынньыгын бэлиэтиибит. Ити күннэр өссө буола иликтэр. Кулун тутар онуһуттан 11-и үүнэр түүнэ саха норуотугар төрдө улахан дьылҕаны быһаарбыт түүн буолар. Онно оччолорго саха иһэрин халайан олорор Лебедев диэн, Агеев, Козлов диэн дьоннор бу Лебедев былаана Ленский расстрел диэн өйдүүрэнит оскуола үөрэппит Итиннэ дьону рабочайдары бу балаһыанньа куһаҕаннан олорор условияларын туруорсан үлэли частарга каттаран били уже большевиктар хамсааннаха аҕаланан кэми. Онтон истэн кынан олор тохтааһыннарынан дьон боҕону үттэтийэн митиҥҥэ таһаара тылаһан буолар дии тахханнар ол туга да дьону тыалааһын буолар диир мен Россия историята тиийбит ити хамсааһын. Ол онтон кини биллэн көстөн бэйэтэ баппатах олох ороспуой бандьы киһи вдруг бу хахарыйар ол кэлбитигэр кини тохтан властка таһан кэһэллэрсэ үчүгэй билбэт ол таһаарбыттара буоллар туох тойдаан националист киһи Олох абааһы көрөр эбит, наһаа страшно Агеевтен она губ подвал Агеева, шкафы Агеева диэн онну дьоннор хаайар пыткалыыр дьахтар болун оҕо болун аанта пыткалаан өлүттүүрүн кэмнэрэ хаалан кэмнэрэ тиэ сүүрбэккэ был. Ол онно бу Агеевтаах бу былаастара билин историктар аттыларынан тириумвираттан аттанар сөп. Ити кэм норуоту итиидик гынаннар тохтобултан коноһуох өлөттөөннөр кинилэр утары оман эмиэ син бу саха норуотун туһугар үчүгэй көрүүлээх эмиэ эмиэ норуоттарын туһугар сылдьар дьону кытта бардым былааһыдардылар таҥнарыхсыттар дитиилэр өлөттү турар кэмнэрэ сута коноһуох вот ити кэмҥэ буоллаҕына даже Төхтүркэ Петров диэн кыһыл армеец командирдаах этэрээт бандьыты хонон ааспыттарын тыллааттар хасына тиийэр ханнык ыалга хоммуттарын ыйыттар кыһыл Өйдөөн барда. Ынахтарын сүөһүлэрин сиэллэр. Отугаһыттара баччытыгар баран дьоннорто халаан аттарын бүттэ. Ону таһа олорор уже бэйэлэрин таах көргөн өлөөр олорор ыалы кытта эри помогали продуктами диэн. Бу дьата хаштаан сашканы кэлбитэ үлэ туттара дьахтары. Ол докуманнары архивтан видео Алексей Бу киһи бу барах тылларыма аан бастакы биһи улахан күннэрин булбут киһи докумуон баҕаны ол киһи миэхэ биэрбитэ бу Архыптан бу докумуон харыйа суох гынаттар наһаа элбэх сокуон киирбит суох Ону суох гынаттар ол үрүттээн бараахап сахалар тугунан да суох аллар мэлдьэһиллэр үөһэ оннугар от күөх тугунан суруйбут главный документ бараахабатын суруйбут дьиҥин ол кумааҕыта ол дьэ переворот Ол Агеевтааҕы мин дьэ ол ону туохтаан өссө Лебедин буоллаана сыантырбыт буоллаана сибиир сыантыры оччолорго Москванан онто халаллан губерния диэн дьэ оннук ол кэмҥэ була биһи бу Саха сиригэр бандьыттааны тохтотор кыахпыт суох олохтоох норуот барыта бандьыкка кубулуйда диэн бандьыттар поддержкалыыр диэн инньэ диэн буну көҥүл көрдөөн олоро бу төрдүтэ кыдыйдахта биирдэ тохтотубут Иннилин огон көрдөтө калан düşүбөтө Суюн балаанакты. Токуллар дип кубулар Онда вообще битини багатна башы анархия балыктан Бүтүнү идэтийбит сэлииттерде вот. Вот онно иһэ бу кэлэн иһэрэн дьэ көрүлээн дьэ туохтаан ханна сэлиилэр хаалан Ол кыргыллан хаалбыта эмиэхэ ханорутун дьолугар дьиэ хаһап курдук биир куһаҕаннаах аты куар дүйдэн дип курдук. Ол кыргыллан хааланыттан бу хааннаах сэрии улахан хамсык таххалдах буоллаҕа дии күннэр ол пушкалаан ол биһи бэдээн кыра дьоннору тиһиэн буоллаҕа дии. Ону били ол сахалар дьоннорун барты бу күннэр таһаана өскөлөр хааны көйбүт буолаттан бара алаанан күнүнэн иттер кыыталарга кими күүһүнэн иччэллэр оннук олорор кэмнэрэ от-оттон мал бурдук таһыгар сүөһү ас бүттэн ыарыы боҕоро туран саха норуотун наһаалары дьагдайан эстэн олорор кэмнэрэ Дьэ ити кэмҥэ барыахха буолар бу Бүлүү диэки уполномоченнай һөбүскэ былааһа тэрээһининэн сылдьаран кэлэннэр дьэ барыны көрө истээдир оччолорго суруйбут үлэтигэр буолар творится что-то ужасное непоправимое диэн суруйар ити кэмнэри суруйбут аланааннар диэн ону олох хахатын уруту көмүскэһэ ханна дьэрим титинди көрдөххө уонна туохтуур. Дьэ, Широких Полянский эттэ кэлэр. Бу кинини буоллана былаас Кондаширига политругунан анаабыттар. Эдэр романтик диэн эдэр киһи. Туох-туохтаах сымнаҕас, саха норуотун үчүгэйдик билэр киһи. Кинилэр да кэлэр, уонна Строд кини кэнниттэн кэлэр. Строд этэрээт арыйатын синэ кэлэн бу дьонун тоҕо сүттүлэр диэн киирбитэ кыргыллаталлар этэ. Онтон буоллаана кини Широких кэлэн баран Билигин ырыалар, олох эти историяны бу барака туттунун көрбөккө эрэ чугдууллар. Ол хаһан кырдар кэлэн ити кини ол широкий ол балаһынньаны үөрэппит үһү диэн. Именно үөрэх киһини киһи Ага, ону толкуйдуур. Бу онно мин үөрэх үөрэх хорошо, үөрэх одно, үөрэх тох. Ол гынан онно хаамай туга буллаҕына саха тыла. Саха тыла, саха төрүт бу бэйэбит үгэспит, Бу олох сүөгэй курдук, салгын курдук наада тугу проблеманы кинилэр туруорбуттар. Бу билигин холобура цивилизацияҕа бу билиммэккэ биһи бу кайкан точка буоллахпыт дьаандайдыы бу кайкан точкабыт. Ону хас биирдии бэйэбититтэн биһиги бу саха быһыытынан тылбыт өспүт үгэспит бу киһи быһыытынан буоларбыт төрдүн төбөтүн түһэрбит уолаттар диирбит тиийэбит. Ото 22-лээх, 25-тээх эп-эдэр оҕолор итинник киэҥ толкуйдаахтар киһини сөхтөрөр. Киһини сөхтөрөр хайдах даҕаны итини киһи өйүгэр-санаатыгар иччиһэр диэн наада. Ону эһиги бу үлүгэрдээх туохха маннык бу дойдуга уларыйыыга өллүбүт хааллыбыт, дьонтуйбут суох, мантыйбыт суох, ону маны барытын хаччы быһа турдахтарына, эһи итинник улахан үлэни ыыта тураргытыгар олох билетон биһиги эрэ ааппытыттан буолбакка мин санаабар Саха норуотун аатыттан эһиэхэ Онон бу бээлэрэ өйдөөҥү үһүн оҕолор. Бу музейы бу Светлана отчеством Даниловна. Даниловналаах бээлэр энтузиаст дьоннор буоланнар бээлэн ханааларыттан олох эрдэ музей тэриллэ бу материалын хомуйа сылдьыбыттар э. Бэйэтин дьиэтигэр бэйэҥ дьиэҕэр мунньа сылдьыбыккын диэбэт да уонна бу маннык музей тэрийэллэр көрүп Это называется человеческий фактор. Оны патриотизм. Оны патриотизм. Маннык кинилэр наадыйбатахтар это бу музей суох буолата биһиги бу холор Барахов туһунан ча Онно бар диэн билэбит. Дириҥник бүгүн кэлэммит биллибит. Даже бу хаччы бу оҥоро сылдьыбыттар бүгүн үчүгэйдик биллибит холобур да. Элбэҕи билбэт оказывается. Онтон Светлана Даниловна биһиэхэ олох аймах чугас киһи курдук буолар тойдахына буолла бу биир икки хонук иһигэр тойдахына биһиги бу сыанаҕа таһааран көрөөччүгэ таһаарбыт айымньыбыт бу сүрүн геройун олох хаан уруу киһитэ хөп ону олох итинник дириҥ өйдөөх дьоннор холобура Ньукулай Ноттооһоп курдук боростуой саллаат Боростуой саллаат кини ханнык даҕаны элбэх уордьана мэтэ тугу маны тугу тезатвагу диэннээх уонна кэлэн бу холобура бу дьиҥ олоххо сыһыанынан үлэҕэ сыһыанынан уордьаҥҥа тиийэ үлэлээтэҕэ дии. Оннук курдук элбэх саллаат баар буолар саллаат. Ол ол иник саллаат үйэтин саллаат олоҕун бу маннык кэпсээбит Дмитрий Федосеевичка төбүһү үйэбит тухары махтаныахпыт. Онон ини саха норуота өйдүөн наада, саха өйдүөн наада уонна били элбэхтэ биһи көрдөрүөхпүтүн наада, кэпсиэхпитин наада. Бу маннык бу сэрии тугун ол 75 80 эрэ сыл диэн буолбакка һылын ахсын толкуйдуохпутун наада. Би саха дьоно, саха норуота хайдах курдук бу били соотношение бу 20 мөлүйүөн киһиттэн биһиэнэ эмиэ кып-кыра точка курдук ол гынан баран били норуот быһыытынан санаатахпытына биһигини эспит сэрии буолаачы эһэ ыспыт сэрии ону бу итинник дьоннордоох буоламмыт бу күн бүгүҥҥэ дылы баарбыт чуопчаарабыт сахалыы хаҥарабыт толкуйдуубут диэн сөп онон олох сүгүрү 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 махтал Онон бу Светлана Даниловна түмүгүнэн аҕыйах бу быһылынан холобур бу Барахов курдук да, Николай Якутский курдук ыччаттар тахсыахтара диэн эрэнэбит. Уонна эһиэхэ махтанабын. Биһиэхэ буолу кыратык билиһиннэрин аһым сөп бу маһынан оҥоһуллуо биһиги усунан испиктээкилбит туох баар саата автомата ити буолуохтаах туга барыта бу Андрей Лукич оҥоһуга биир киһи оҥоһуга сен онон ити ньиэмэспит бу маны тэбэ сэбиргэлэ туга барыта инньэ гынан холобура биһи бу кэлэн бараммыт бу маннык киһилээхпитин хайдах да кэпсээн ааһыахпытын наада онон Андрей Лукичка эмиэ махтал бу биһиги манна кэлэрбитигэр диир холобура саа саадах бу туох эн атрибутуҥ баара оруолу эмиэ оонньуур буоллаҕа дии. Образ, образ аһыллыытыгар. Аха. Уонна буоллаҕына ити бу Коля Николай буоллаҕына бэйэтин төрөөбүт төрүт улууһугар бу хас сыл буолан баран кэлэн үктэнэн турар. Онон биһиэхэ эмиэ бэлиэ түгэннэр, бу киһи сүрэҕин долгутар маннык туох түгэннэр эмиэ бааллар. Ти көрдөххө күлэ-үөрэ сылдьабыт гынан баран хас биирдиибит иһигэр били маннык бурлит. Онон те Коля тон бэйэтэ бу суруйар идэлээх, онон просто мин көрдөхпүнэ тугу эрэ суруйбут. Хаһыакка таһаарарым. Бэлэх уну. Кэрэни айхаллайбын. Ардыгар мин кутум арыллар кэмигэр. Алыптаах дорҕоонум айыллар эйгэбэр Арылхай хоһоону астына дуоһуйа Оо, хоһуйан таһаарат. Оо, манна тугар көтүттүм. Сып-сырдык санааны чочуйан айдаран, кэрэни, ырааһы, тапталбын уһуйан, кэпсээммин аттаран, бэлэхтээн суруйан, сыанабыл ыламмын хайҕанан, махтанан, өндөс таас үрдэри дабайан туруохпун өлгөмнөөх алаастар сыттарын иҥэрэн өрүтэ мөхсүөлүүр сүрэҕим долгуйдун, өҥөйүөм үөһэттэн сүүрүктээх оломмун уулардаах кытылга мин кутум кэтиллэ уу чуумпу киэлигэр чаардаан иҥниэ уйаҕас дьэҥкир санааҕа куустаран ураты майгылаах мин кэллим ананан аналбын көрсөөрү тапталбын этээри алыптаах тылларбын эйиэхэ анаары атыллыах сиэттиһэн кэрэҕэ сүтээри Уйбанов Николай Дьоһум маннык былаан иһин олор. Хас түһэн олорор курдук былаан. Хас түһэн олорор. Сразу туохта Наһаа үчүгэй экскурсияҕа ырыттыбыт, Үөһээ Бүлүү дириҥ историятыттан кыратык сомсон, билиибитин кэҥэтэн үөрэн олоробут. Өһүрдээх дии, бэйэтэ харчы таһаарар. Былыр өйтөн таххана. Ороһу хомустаах. Перекресток намҥа киирди. Ой, наһаа Сапсыйа. Сапсыйа да. Киирэ, киирэ иһэр нугу. Сапсыйа нугу. Дере, дере, дере. Дмитрий Федосеевичка урай! Урай! Үчүгэй, таас оскуоланы астыыппыт, өсө Тобуроков аатынан оскуола. Ол уулусса, Бүөтүр Тобуроков уулуссата диэн кэллэ. Ол хаартыската турар. Эн бу уулусса хоннунна? Мин бу уулуссаҕа 25 сыл олорбутум, өссө да бу онно дьиэм турар. Бу манна кэргүгэр баар табаарыстар ол. Э, маннык дьэ. Дьиэм хол. Нация музейга сыттыбыт. Дмитрий Федосеевич ону оҥорбута, маны оҥорбута диэн кэпсээтилэр аҕай. Барахов баай ампаар көрдүбүт. Ити туох диэн Барахов туһунан хаамый үчүгэй пьесаны мин Дьэ, вот да. Ол кэнниттэн ынырык популярный буолла. Ити көрдүн? Олох. Наһаа үчүгэйдик кэпсээтилэр. Орохтон харахпыт арылы. Таарыйа киһи. Да, да. Ол Дарья кыыра болдум мин. Ол ити Bravo. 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 Askıda. Asastıracağım. Kimdi kırarım? Oh, ben Ne? Kelleri tutak giderler. Artık o herkese gider. Ben ama Миэхэ китэ сүрбэсин эдигиди. Хорохтор бүтүн багайын бардылар дойдуларыгар. Ото ханда оңугар чөп Кэлэллэр. Мин даҕаны билим оччо. Мин онно ben. O bir gün А, элбетте. Очо киирдибит да. На, кири. Хоңтон устары. Хэкидер Ben киирдибит. herkese giderim. Bu bana. Оскалмана. Shakespeare'in Istakanlar turdular. Çeygeri dağıttı. Ahırcı bahabı artist. Ahırcı bahabı artist. Gireyim günler. Хаппат олааты шөйт. Vah, bakın. Öyle, öyle. Алеша, не, наймыланан тураҕын. Алеша, Стас. Оҕо сылдьан аҕала курдук киһи. Аны буоллаҕына суола нөҥүө миэлиҥсэ баар. Онно туох курдук тастара бар. Күөрөк кэриэгэтигэр кууллаах бурдуктаах. Баран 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 иһэр баран иһэр. Уолаттарга ыйыппыт. Суолун муостата үчүгэй дуо? Оо, үчүгэй үчүгэй диэтэхэ бар диэн баран математика. Онно олорбут муоста тугун Хаҥатын хотторум. Давай, давай. Иккиэбит иин Зоя хавар не то Ыстан! Молодец, молодец. Во-во-во. Алан маннык биир курдук комочек оҕолор Брат. Ага, а то хотела. Кому говорит? Кому кому? А, бардар эрен кебис. Түстәгәне булланы төптөр хөрүм баран аллара гыда. Ну, просто эрен да. А, эрен баран кому говорим баран бары кебис. Бо бо кэллэ кэллэ почти кэллэ ити кэннигэр кэллэ. Сабы кэннигэр кэллэ кэллэ. Все, битре. Вот вот захват. Арио. Аны быабыт луггасте. Ити быстарым. Аho. Нормально, нормально. Тиерек. Аллах, Ай, тиерек. Келин баран мантан буллар. Сыдыр буохлара тоқтоту. Сыдыр. Будурар бакала. Стаска ысыха. Стаска ысыха. Браво! Браво! Аны күммүт. Ити, инник сыттаҕына бу үөһэ буолан көстүбэт эбит күн. Көстүбэт аха. Аха. Ону маны сөбүмэ. Ити это зеркало. Музыка кимтен алыппын хабидда? А, тут Дискотека. Дискотечная музыка. Бүгүн аннара баран кыратык күнгэн атаарыйа. Бээ дискотекаларыт. Анна пожалуйста, ырыа барганда. А, тух бар ду. Маннык буруо таһар бар. Ай, ой, это. Биле, атака утуя дин барар бутер. Бу ине тоғыз Пушка надо того булат Алексей. Флешка хәдә. Ой, оча атын флешканы биреп бит, да? Мин агалыга матыны, хә. Аха. Хай бу толор уйуктарчы. Танком айда. Танком ая. Это потеря. Оттара да хайылдар жиримнилер. Ай. Ол оннан надо. Интернеттен качкалар суташ. Бары Экранынан үлелигде, билим сырын үлелигде. Бүтәһигер бары ыллы таққар бекер онно. Алюша, очон эн кадда холоргон ман аттытыр кумаала олорон. Төммейгелди. Оту кумаагатын бирак. Кумаагатын хүтер бүппин да. Ноутбук иһэр бар ду или. Көрө. Ноутбук иһэр бар ол. Флешкан тола бу деп. Туринне. Ылары кымыппыт. Тон бар дан хагин бартын. Ылары кымыппыт. Толору бит деген. Топс толору. О, мен ханта пустой флешка бар. Таңаскара. Киме? Клара, мен эре хуак болом да, эне мен хуак болар булан де. Мен эме хуакпын. Чара. Оо, эдер кыргыттары кухан турар филосия өтө хәддим де. Аллахай. Жауны мантыгын ирден ылыгы диде. Эдер кыргыттар куон Очо күммүтүн ылайык. А, күнү ланка. Позорна бай карап ылык. Позорны ма былыргы технология күммүтүн ылайык. Экран барын кенде. Стас бараксан куттана куттана корсун биги оңорон туран ыябыт карамгытын сыя тардан ылау. Мактал хурук бербек бола хаты төптөрү көрдөнүн. Ол маған тура бар. Э, бу бу тура. Токтой ити маған. Э, бу келді оттур. Э, бу келди түшөй бай. А, бу келді. Да боло, жабады бутыр. Ити тахарда же. Көрүн оғлар арген. Арген онна күн. Ата бу били маннык үчүгэйбэ тыа быыһыттан күн таххара буоҕа битта бу эрэ баарга. Бу үчүгэй Ана асыкка асыкка кэлиилэһэр дьоннорбут. Стас, Стас, ити билиҥҥи диэҥҥин үчүгэйдик этэн эрэ, билиҥҥи диэн хадам мээнэ хоһоон курдук этээстин диэн. Һэ? Талаҕын диэ. Иккиттэн биирин. Билиҥҥи бараҕын дуу, киирэҥҥин өлөҕүн дуу. Ону хайатыгар даҕаны куһаҕаммыт да. Ону хайыы. Һэ? Чара, кимнин? Айна, или ким? Ким? Айна да. Айна били бир сыанаҕа ханна бары Айна? Монитордар мэһэйдилэр. Э, охтурдуннар. Ылыахтын хөптө. Ылларыахха. Ылаа биһиэхэ. Атаах холбомокко тураллар. Наадыйбаппыт мониторга. Ылларыахха ти көрөргө били дьон маннык олорор кытыыга олорор дьон хайа. Реквизитка да. Ага. Айна Эмманна должна зацикливаться в том, что эти бүгүн бэҕэһээ эти кыз буолу тай көрүҥнээҕиттэн чаҕыйыпты. Уже хадырманы куттал буолаҕа ну паҕайы. Кэлэн соһуйан баран даже маннык шаг назад оҥорбут. Ужас курдук бурайда. Советский Союз кыайан. Ханнык да түйсө. Ha, эрдэ чоҕуна чуйбут Это тут. О чем мен тыл эппиппин кэнниттэн тахха дуйни тыл этэ турда. Чоҕуна бар тохтон турар. Краскалы Аны биле хатан нүксүйәр гына хатан нүксүйбәппин да көнөрөдөн нүксүйбә. Көнө алып ден мине көнө көнө кийбиде. А, бу турар. За кулисами. Образ какие-то. Образ Образ какие-то. Оны нормально хамын. Кая той бу. Ырахтан аянна. Ката келе. Атым кимит? Араспаня. Фамилия? А, отчеством Руфов, Эрчим Евгеньевич, да? Ровно, бар он. А? Эбенди. Билбеди. Hadi bilbedi. Чэ, давай. Бэлиэтиэххэ диэн буолла. Ону бэлиэтээтибит, бэлиэтээмэ. Паспорын бар дии, бар. Көрдөр эрэ. Көрдө, көрдө, көрдө. Ти билии кэлиэм диэтэ. Мин ону уже слегка олоробун. Антон Кускага тиийдим. Это, те буоллан ол тиийэн Туох стадион бар. Ол стадиоҥҥа үчүгэй баҕайы туохтаах гостиницалаах. Ол миэстэ баар. Биир хоско биир лейтенант, младший лейтенант сытар эбит. Форматтан эрэ туохха үлэлиир эбит. Ээ, үөрэнэ кэлбит туора курсугар. Чэ, давай, рестораҥҥа барыахпын баҕарам. Ону формалаах хайдах барыай. Дьэ, бастакы күн биһи бардыбыт. Аатыбыт, тиэтибит, киһибитигэр кэллибит. Иккис күммүтүгэр буоллаҕына мин уже картаны все, мин буола лейтенант форматын кэтэн баран, саҥа кини мин таҥаспын кэтэн рестораҥҥа көрбүттэр ахан. Маннык кэтэллэр дьигинэн. Бу сыыһа толкуйдаабыт. Бастакы айарыгар ха биле. Ким арбита билкин. Короче, маннык оҥо. Онтон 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 бикки маннык кэбит маннык кэнэн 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 били били генерал маннык маннык буолаалы. Били бастаан маннык айылыннаады. Маннык. Били ардах түстаҕына маннык чуп бараалы курдук. Это тоже красиво. Дьиҥнээх артыыс олорор. Биир айаппытын аан барбыт иһит кинини. Заслуженные берерге болга. Берен эрэ ту ача заслуженные Кокке. Раз, два, три. Делох, 100% лох. Образ. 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 Эһэ, ким пилотката сыана кэннигэр сытар Саввин. Эдэр дьахтар Саргылана Петрова. Уйбаан Стас Прокопьев. Саллааттар Аргентина Талыйдыров, Андрей Саввин, Максимовтар ийэлэрэ Елена Егорова, Максимовтар аҕалара Семен Сидоров, Эмээхсин Клара Захарова уонна сүрүн оҕо Ньукулай Ноттоҕор эдэрэ Алексей Осипов. Света звукооператор Алексей Иванов. Режиссер көмөлөһөөччүтэ Наталья Рухова. Декорацияны оҥордулар Зоя Бережнева, Стас Федоров. Бутафорияны оҥордо Андрей Малышев. Уонна бу пьесаны, бу айымньыны көрө Алараттан ордук буолуо. Үөһэ тахсабыт. Раз, два. Да. А? Кәкел манна харска дүйен. Симуляторын гитте Тоқтара? То. Esta son dorada. Elbette, elbette. Да, ой. Раз, два, три, раз, два, три. Ой, Раз, два, три. Ama ne kadar три. Раз, два, три. Bilin bilin mi kale?